Tuni lha Pathen thu ikitilkhou ding u tah lhonin, tulai nat kidang tah ho jong ichan gei aphah tam ti ho jong hi chomcha cha kaga sei nom in, ihetsa ma bang uvin, coronavirus tulai natna hin vannoi leiset a mihem tampi hi kichat tijan in aum tan. Hiche coronavirus jeh hin eiho India pumpi jong lockdown ahitan. Hiche lockdown ahi jeh in eiho khosunga jong houin ikai thei tapouvin, houin ihung kai lou nau hi hapta ni lang ahitan. Tuni lha jong hi angaina dol a, Wednesday nilhah houin kai nilhah ahi. Hijongle hiche coronavirus jeh a lockdown um a, hiche lockdown jeh a eiho jong houin ikai thei lou ahitan ahi. Hijeh hin mihem hina in, tahsan chate hina in, houin ikai lou teng uleh, taona iman lou teng uleh, vahchoi la isah lou teng uleh, vahchoi la ingai lou teng uleh, maicham ho isem lou teng uleh, Bible ho isim lou teng uleh, mihem hina in tahsan cha kihi ji vangin akilhasam thei jin ahi. Hichun hiche lockdown um hi vetna ahile, thil ni aum khen thei jin ahi. Khatna hi mi tampi a dinga lhagao lama kisuhtupna jong ahi thei jin, adang mi themkhat dinga hin lhagao lama kisuhtup sangin lhahsamna joh in aum thei ji tan ahi. Ajeh chu ipi ham iti ahile, houin jong kai talou, hitia chu imacha jong bol ding hetalouva hinkho mang tampi aum tan ahi. Hijeh chun tahsan chate hina dol in houin jong ikai lou teng, taona jong iman lou teng le, vahchoi la jong isah lou teng le, ingai lou teng le, mihem hina in lhahsamna chu akinei thei jin ahi. Hijeh chun lockdown um sunga hin mi tampi in lunggel ho asei jin, ipi ibol ding u hitam hiche sunga hi ti ho hi lunggel ngaito ho mi jat chom chom a konin aum jin ahi. Mi abang khat chun aseina chun hiche lockdown um sunga hi in la kikhel thei tapon, pot la kipot thei tapon. Hijeh a chu in vel jouse suhtheng ding ahi. Insung jouse suhtheng ding ahi. Kong le bel ho kisuhtheng ding ahi. Ponsil ho kisop theng ding ahi. In ning in kah ho kisuhtheng ding ahi. Eima compound sung kisuhtheng ding ahi. Gari inei ho suhtheng ding ahi, ti hin hiche lockdown um sunga hi hiti ho hi bol ding ahi tin mi tampi in lunggel jat chom chom anei jin ahi. Ahinla pohnat umtah khat chu ipi ham iti ahile, hiche thu kisei ho lai hin akija lou chu ipi ham itile, eima jong kisuhtheng ding, itahsa jong kisuhtheng ding, ilhagao hinkho jong kisuhtheng ding ti aumpon ahi. Bible simna a nikho ho hi man ding ahi ti jong hi aumpon ahi. Lhagao lama kisuhtupna a hinkho man ding ahi ti jong hi aha kimu pon ahi. Hijeh chun hiti ho hi vetna le hiche lockdown um hi tahsa lang ahilou le tahsa lungthim hagel ho dingin tahsa lama jong chu ga sohdoh louna ahin, tahsa lama ga sohdoh lou teng le lhagao lama jong ga sohdohna um ji pon ahi. Ahinla lhagao lama gel ho dingin vang hiche lockdown um sunga hi kisemtup ding ahi, lungmong tah a insung mite toh Pathen houkhom ding ahi, insung mite toh Pathen vahchoi khom ding ahi, kaji kacha toh Pathen kahoukhom ding, Bible simkhomna kanei ding, tia hi mi tampi lhagao mi ho chun agel kit ahin ahi. Hijeh chun ingaito ahile, lockdown um a pat a hi hapta ni langpi hi houin hung kai lou u ahitan. Tua jong hi igel kit na ahile, tarik 14 April lang chan hi houin hung kai thei lou nalai diuvin aumin ahi. Palm Sunday ho iman thei lou diu, Good Friday ho jong iman thei lou diuvin aumin, Easter Sunday ho jong iman thei lou diuvin, hapta ni langpi hi houin a kikhop khom thei kilou diuvin um in ahi. Hijeh hin mi tamtah lunggel kit chu ipi ham iti ahile, houin hi kai tau hite, Pathen houin pung hi vo hitin, houin a kikhom tau hite, ti loi jong um tan ahi. Hijeng jongle houin ikai thei louna diuvin thil hi aum kit tan ahi. Government ho a konin lockdown ho hi suhsao be ahi kit in, hitichun tarik 14 lang chan hi houin kai thei louna ding dinmun aum in ahi. Houin kai nom lheh jongleu hen, houin hi hung kai lou lai diu hi hapta ni lang hung um kit ding ahi. Adeh deh in tunaicha thusoh ho chu hesoh kei uvin. Delhi a ipi thusoh um am iti ahile, Muslim ho conference ana um in, Nizamuddin conference kiti khat ana um in, hiche conference chu Delhi a ana um in, hiche chu ivet na ahile, Hindu newspaper ho a kimu dungjuiya chun ipi asei am ti ahile, hiche New Delhi khopi a Markaz Nizamuddin kiti mun a chun Muslim ho mi 2000 lang hi akikhom un. Hiche mi 2000 lai hin foreign a kona hung mi tampi aum in, chuteng le India Muslim ho ahiuvin, amaho hi kikhom uva conference aman u ahin ahi. Mi 100 langpi hi amaho Pathen thusei dinga Indonesia a kona hung ahin, amaho hi ahung lai uva chun visa ho chu avet uva ahile, India a kholjin dinga hung uva ahi. Ahinla amaho hi atamjo hi hiche Muslim ho conference a dinga hi hung uva ahin ahi. Hijeh chun hiche conference mi 2000 kikhom ho lah chu ivet na ahile, newspaper ho, ahiloule TV a thusoh hon asei ma bang uvin, hiche ho lah hin mi 24 hi coronavirus test abolnauva positive ahiuvin ahi. Chuteng le mi sagi hin thina atoh tan ahi. Hijeh chun hiche ho thusoh jeh in India government nasatah a alung agimin, nasatah a aboipiuvin. Hijeh chun hiche Muslim conference a jao jouse hi quarantine ahiloule amaho hi mun khat na khumtum in aum tauvin ahi. Hiti ho jouse hi ga ngaito ahile, houin kai ho, kikhop khom ho, mi kititna um ho hi government in aphal lou ma bangin, hitobang kikhop khomna ho hi nasatah hin tulai nat coronavirus hi asukhang thei jin ahi. Hijeh chun hiche ho jeh in iga ngaito ahile eiho jong hapta ni lang houin hung kai lou nalai diu aum in ahi. Ijeh a kisei thei am, hapta ni jou jongle aphat hi, dammona pa hi hung tam cheh cheh jing maithei, hung bei jing maithei, hung tam cheh cheh ahile, hiche houin kai louna jong hi hung sot cheh cheh dinga um kit ahi. Hiti ho jouse chu iga gel ahile, mihem ihiuvin tahsan chate hijongleu hen, nasatah a lunglhahdaina jong um thei, tahsan lama jong lhahdaina jong um thei. Hijeh chun ilungthim u chu lhagao lama jong hitia chu nasatah a lunggel jat chom igel uva, hitia hi houin kakai louva ahile, nasatah a kei jong hi lhagao lama kalhahsam thei ti lunggel jong um thei ahi. Houin la kache tapon, in a la taona, houin a kaman bangin kamang tapon, ti jong um thei intin, nasatah a lhagao hinkho hi atoh kha thei ahi. Hijeh chun tuni jan in ikitilkhou nom u chu ipi ham itile, itobanga natna um jongle, itobanga thusoh tampi um jongle, eiho umna sung chan geiya hi natna hung lhung jongle, Pathen in vang ama itahsan nauva kona hi ilhahdai diu adeipon ahi. Hijeh chun ilhahdai louna diuvin, tuni jan a jong hi Pathen in eitilkhouna nom pen u chu ipi ham iti ahile, Colossa bung 3 chang 16 chan na veu hite. Bible choi jousen kiphohdoh utin, Colossa bung 3 chang 16. Hichea kona hi tuni jan a ikitilkhou diuvin kadeijin ahi. Colossa bung 3 chang 16 na chun hitin akijih in ahi. Chihna jousea Christa thu chu nasung uva cheng dimset jing hen. Hichan gei chu nasim utin, hichea kona hin tuni jan Pathen thu a ana kitilkhou u hite. Paul in Colossa houbung mite lekha athotna ahin, hitin aseijin ahi. Chihna jousea Christa thu chu nasung uva cheng dimset jing hen, atin ahi. Paul in Colossa houbung jong aga pha khapoi, vil jong aga vil khapoi. Ahijeng vangin Colossa houbung nasatah a angailut ahi. Ajeh chu ipi ham iti ahile, Paul in kipana thupha asei jin ahi. Kipana thupha aseina a chun, mi tampi in Christa akisan in, hiche Christa kisan ho lah a chun, Ephesia houbung mite jong ana pang uvin ahi. Ephesia houbung mite jong, houbung pilhing tah ahung hi phat uvin, Paul in ahilna te ho, Paul in kipana thupha aseipeh te ho hi, Ephesia houbung miten jong ahetauvin, Christa akisan uvin, houbung pilhing tah ahitauvin, hijeh chun amaho jong, Ephesia houbung miten jong, Pathen na atong pan uvin, missionary na atong pan uvin, kipana thupha asei pan tauvin ahi. Kipana thupha asei jing lai uvin, amaho jong Ephesia houbung mite jong missionary a Colossia khopi a ache tauvin ahi. Colossia khopi a chun kipana thupha asei phong tauvin ahi. Colossia khopi a kipana thupha asei jing lai uvin, mi tampi hin Jesu Christa tahsanna ahin nei tauvin ahi. Houbung jong hung um tan ahi. Colossia khopi jong nasatah a houbung um phat in, pilhinna anei tauvin, nasatah a kikhop khomna te ho hi anei tauvin. Ahin phat chomkhat jouvin, hiche Colossia houbung hi boina ahung lhung kit tan ahi. Ipi jeh a boi thei ham, ti hi tuni jan in isei nom uvin ahi. Paul in Colossia houbung hi aga pha khapon ahi. Che jong ache khapon ahi. Ahile athu hi hoilai kona ajah ham iti ahile, hiche Ephesia houbung mite chun Colossia Pathen na atohnauva chu mi tampi in Christa atahsan phat uva, asunga natong dinga ahin nganseu mi tamtah ho lah a, adeh a mi thum hi alhengdoh uvin ahi. Hiche mi thum ho chu koi koi ham iti ahile, Tychicus ahin, Onesimus ahin, Epaphras ahin, amaho mi thum hi nasatah a Colossia houbung chu aboipi uva, Colossia houbung chu aumpi u ahin ahi. Hijeh chun amaho thum hin Colossia houbung chu itobanga um hiuvam, ipi dinmuna um ham ti chu amaho thum hin kichehsel a ahet u ahi. Hijeh a chu hiche mi thum ho hin Colossia houbung boidan ho chu ahetchet phat uvin lungna tah in, amaho hin Colossia houbunga konin ahung uvin, solchah Paul koma ahung tauvin ahi. Colossia houbung dinmun chu ahung thulhut tauvin ahi. Solchah Paul koma ahung uvin, Solchah Paul, tunia nangin keiho hi kipana thupha neiseipeh uva, keihon jong kipana thupha hi Colossia houbunga kagasei uva, hiche Colossia mite jong tahsanna mi ijat ham khat aum jou nung uvin, houbung jong akiphutdoh tan, tahsan jong tampi aum tan. Amavang tuhin Colossia houbunga boina, akah lah uva kinelna, kibautamna aum tan ahi. Hijeh chun Paul, hiche Colossia houbung mite hi ipi kalo diu hitam ti hin, hiche mi thum tahsan um tahtah, kinepi um tahtah mi thum ho, Pakai soh mi thum ho hin Colossia houbung dinmun chu Paul koma ahung sei tauvin ahi. Hichea hin Paul in jong hiche thulhut ho chu ajah phat in alungna behseh in Colossia houbung mite chu lekha athot tan ahi. Ahile Paul in adongin ahi, ipi mongmong ham Colossia houbung boina chu, ipi jeh pen ham aboinau chu, tihin Paul in hiche mi thum ho chu adongin ahile, hiche mi thum hon aseipeh pen tah chu ipi ham itile, ven, mun chom chom a konin hiche Colossia houbung a hin thuhil dihlou ahung lhung tai. Amahon atahsan u, amahon apom cheh u, amaho Pathen cheh chu ahung seiphong tauvin ahile, hiche Colossia houbung mite chun hoijo pen chu katahsan diu hitam tihin alung u saikah ding anei tapouvin, lhekhen ding anei tapouvin, hiche chu Colossia houbung mite boina ahi ti chun thulhutna ahung nei tauvin ahi. Hichea, hiche Colossia houbung sunga thuhil lhem hung ho, thuhil dihlou hung ho hi koi koi ham iti ahile, amasapen a chun Greek miching ho chu ahitauvin ahi. Hiche Greek miching ho hin ipi asei uvam iti ahile, Colossia houbung mite, nahon natahsan u Jesu Christa chu hiche seh seh natahsan u chu adih poi. Amavang, leiset hi iti hung kisemdoh ham? Leiset hi chihna a kona hung kisemdoh ahi. Leiset hi thu a kona hung kisemdoh ahi. Huhhingna hi hoiya kona kimu ham? Huhhingna hi chihna a kona kiholdoh ahi. Chihna a kona namu diu ahi. Jesu Christa huhhingna aumpoi tihin, hiche Greek miching ho, ahilouleh Gnosticism ho hin, hiche Colossia houbung a hin, hiche thuhil lhem, amahon atahsan pau hi, kisong tah in Colossia houbung mite koma ahung polut uvin, ahil pan tauvin ahile, Colossia houbung mite jong mi ijat ham khat in hiche Greek miching ho thusei chu atahsan tauvin ahi. Aban kit na chun Judaism ho ahung kit uvin, Colossia houbung a chun thuhil dihlou ahung hil kit tauvin ahi. Amahon ipi asei uvam iti ahile, Colossia houbung mite, tunia nahon natahsan u Jesu Christa chu natahsan uva chu lhinga ahipoi. Huhhingna chamkim naneina diuvin, vangam nalutna diuvin, Colossia houbung mite keihon jong kahil diu pai ngaijouvin atiuvin. Hiche Juda te, Judaism ho chu ahung uvin, hiche Colossia houbung mite chu amaho tahsan pa chu ahung hil kit tauvin ahi. Amahon ipi ahil uvam iti ahile, Colossia houbung mite, chepna tan diu ahi, Sabbath nanit diu ahi, sa thenglou naneh lou dingu ahi, abo kiti jouse a kona nakikangse diu ahi. Jesu Christa chu natahsan uva ahile, dan jong najui u angai e, dan jong najui diu. Jesu Christa natahsan uva ahile, huhhingna namu behseh u diu ahi atiuvin Judaism te chun, Colossia houbung a chun, amaho tahsan pa chu ahung hil kit tauvin ahi. Hiche Judaism ten jong ahil kit phat uvin, Colossia houbung mite chu alungthim uva atahsanna chu aum kit tan. Judaism ho thuhil lhem a jong chun tahsanna anei uvin, mi tampi chu amaho thuhil a chun atahsan uvin, houbung a kona chun mi jat ham khat chu apotdoh kit tauvin ahi. Athumna a chun, lhagao seh seh khohsah mihem tampi aum kit in amahon jong atahsan u chu Colossia houbung mite koma ahung hil kit tauvin ahi. Amahon asei u chu ipi ham iti ahile, Colossia houbung mite, Jesu Christa natahsan u chu alhing poi. Tahsa, mihem seh seh, ahilouleh lhagao seh seh, ahilouleh tahsa le lhagao, ani a hi gelkop lou ding ahi. Tuna lhagao seh seh nakhohsah diu ahi. Tahsa hi nakhohsah lou diu ahi. Tahsa chu najong le thi jong le nakhohsah lou diu ahi. Lhagao seh seh nakhohsah diu. Lhagao damna ding bou nahol diu ahi. Hijeh chun vangam lutna dinga jong nahon natahsan diu chu ipi ham tia ahile, doi le ai a kichema ahilouleh nat phalouna a, lhagao phalou hon atahsa chung uva natong ho, hiche taona manpeh a damsah thei ho chu natahsan dingu ahi. Hiche lhagao mi ho chu natahsan diu ahi. Tahsa ding kiti chu gel thupi hih uvin, nalhagao ding bou kikhohsah uvin, nalhagao hinkho ding bou gel uvin atiuvin. Hiche lhagao hinkho seh seh khohsah group ho hin Colossia houbung mite hi thuhil dihlou pa, tahsa seh seh khohsah lou ding, lhagao seh seh khohsah lou ding, amavang tahsa seh nadon lou diu ahi, lhagao seh seh bou nakhohsah diu ahi ti hi ahung hil phat uvin, Colossia houbung mi ho jong hi nasatah in lhagao mi seh seh khohsah ding ahi ti pa hi mi jat ham khat in ahin tahsan kit tauvin ahile, amaho jong group ijat ham khat hi hiche group ma chun ache kit tauvin ahi. Hijeh chun thuhil dihlou tampi hi Colossia houbung a ana lut phat in, hiche thuhil dihlou ho jeh chun Colossia houbung chu ana dingdet jou tapon ahi. Colossia houbung chu ana chehchao tan ahi. Ipi jeh pen ham iti ahile, Bible chang isim u chu geldoh u hite. Bible chang chun ipi asei ham? Paul in Colossia houbung mite athotna chu ipi asei ham? Chihna jouse a Christa thu chu nasung uva cheng dimset jing hen ati ahi. Colossia houbung a chun Christa thu chu Paul in ahil te ho, Ephesia houbung mite hon ahil te ho chu dettah a alungsung uva anei lou phat uvin, thuhil dihlou hon thu ahung sei phat uvin, alungsung uva Pathen thu aumlou phat in, Colossia houbung mite chu alungthim u ana chavai jin, hoiche joh katahsan ding hitam? Amaho sei hi katahsan ding ham? Greek miching hon eihil u hi katahsan ding ham? Judaism hon eihil u hi katahsan ding ham? Ahilouleh lhagao seh seh khohsah hon eihil u hi katahsan ding ham? Ti hin alunggel u hi, hoiche pen hi tahsan ding ham ti hi, amaho le amaho akigel thei tapouvin, hijeh chun Colossae houbung chu, houbung ana um tah vangin, hiche thuhil dihlou ho ahung phat in, houbung ho chu tahsanna dettah anei lou jeh uvin, achehchao tauvin ahi. Ipi jeh a tahsanna dettah chu anei thei lou ham iti ahile, Pathen thu chu akhatna a akoi lou jeh u ahitan ahi. Vahchoi la ingai chu Pathen thu hi akhatna a koi ding ahi ti ahitan ahi. Tulai jing nat kidang tah ichung uva um tan ahi. Igamsung uva um tan ahi. Hiche nat jeh a hi, in a i um thim bet u hi. In a i um thim bet u hi, ipi ibol uvam, thil dang dang ibol uvam, eima in kin ibol uvam, eima insung kin ibol uvam, ipi ibol uvam, ibolna sung uva hi, Bible hi simlou a ikoi kha uvam ti hi, keima tijatna pen ahitan ahi. Bible hi donlou a ikoi uva, Bible hi simlou uva, hitia hi hiche lockdown kibol sunga hi, Bible hi mun chom a ikoi uva ahile, Colossae houbung miten Pathen thu asung uva achensah talou jeh uva, thuhil lhem ho ahung phat uva, amaho jong ahoubung u achehchao banga hi, tunia eihon jong Bible hi, Pathen thu hi ilungsung uva dimset a ikoi lou uva, Bible hi inahsah lou uva, Bible hi idon lou uva ahile, eiho jong hiche lockdown jeh a, houin ikai lou jeh uva, taona iman lou jeh uva, maicham kitup tah a isem lou jeh uva hi, tahsan a ilhahdai diu ahi, ti hi kaseidoh nom in ahi. Paul in Colossae houbung mite umchan hi ajatan ahi. Alungna behseh jengin Paul in, jail a um pet ahi, jail a um pet jeng a jong hin, lekha hi ajih tan ahi, Colossae houbung mite chu lekha ajih in athot tan ahi. O Colossae houbung mite, ibola nanghon thuhil dihlou chu natahsan u hitam? Tunia ken kahil, Ephesia houbung miten thu nahil peu chu, nasei peu chu ibola natahsan lou u ham? Veuvin Colossae houbung mite, keiman kahil u hi, thudih tah ahi, Pathen thu kahil u ahi, Christa thu kahil u ahi. Christa chu thil jouse sempa ahi, houbung luchang ahi, huhhingpu ahi, Pathen tahbeh ahi, ima jouse sempa ahi, nang le kei jong eisempa ahi, ama a ima jouse um ahi, Pathen dang toh kibang lou ahi. Hiche Christa thu chu keiman Ephesia houbung mite kahil a, Ephesia houbung miten jong, Colossae houbung mite, nangho chu nahil ahiuve. Ibola hiche natahsan nau chu det louva, tunia hi thuhil lhem nachung uva, nangho koma thuhil dihlou hung lhun phat na hi, Christa adihna pa chu nasuhmil uva, Christa adihna pa chu napaimang u hitam, ti hin Paul in lungna tah in Colossae houbung mite chu lekha ajih in athot tan ahi. Hijeh chun Paul in asei in ahi, tua pat in chihna jouse a Christa thu chu nasung uva cheng dimset jing hen atin ahi. Christa thu chu nasung uva achen lou ahile, thuhil lhem adang dang hung kiteng jongle, thuhil lhem a chu natahsan diu, Christa chu nadalhah diu ahi ati tan ahi Paul in. Hijeh chun khosung mite ho, phatah a hichan ngaito u hite. Houin ikai lou nau asot tan ahi. Hapta ni lang houin hung kai kit lou nalai diu ahi. Ipi isei thei uvam, nat hi hung khoh cheh cheh ahile, kum lhung kei a jong houin kai louna jong um thei ahi. Hijeh chun phatah a hichan ngaito u hite. Thil dang jong chu ibol diu ahi. Insung jong ihettup diu ahi. Compound ho jong isuhtheng diu ahi. Eima kin jong ibol diu ahi. Hijongle Pathen thu, Bible jong hi isim jing ding uvin tuni jan in ikitilkhou uvin ahi. Ajeh chu ipi ham itile hiche Bible hi Pathen in ahaikhum ahi. Pathen lekhabu ahi. Pathen thutheng bu, thuhil dihtah ahi. Hiche Bible a kona hi, phatah a hiche Bible hi sim a le hiche a kona hi, itobanga natna um jongle, itobanga gentheina um jongle, itobanga thuhil dihlou um jongle, hiche Pathen thu a hi ikitudet phot phot na, Pathen thu a hi, ilungsunga hi Pathen thu ichen jingsah poupou ahile, lhepna ijat um jongle, natna ijat um jongle, akidou thei jin ahi. Hiche Christa thu, Bible hi Pathen thu kijihlutna, Bible hi tuni hin thil dang dang jong bol ute, hijongle ikitilkhou nom pen u chu ipi ham itile, tu lockdown sunga hin Bible hi simchai ding ngaito hite, houbung mite ho, khosung mite ho. Ajeh chu ipi ham itile hiche Pathen thu ahi. Kasim nom poi ti pou hite. Simchai ding ngaito hite. Imo um sang uvin, bol ding hetlou sang uvin, Bible phongdoh utin khosunga, Bible sim leu hen, Pathen ichung uva lungdam intin, Pathen in ichung uva natong intin, Pathen in ikhosung uva jong natong intin, ama ilunglhai teng ule, Pathen ilunglhai teng le, Pathen a kona phatthei ichan diu hi, natna ho jong ichung uva chu thei ponte. Bible hi tuni jan a pat in phat ong inei seu jong ahipoi. Phat ong hol u hitin, Bible simna phat hi hol u hite ti hi iseidoh nom pen u ahi. Pathen thu hi, Bible hi, tuni jan a pat in nasatah in lunglutna nei utin, insunga kiphoh kei utin, sim jing ute ti hi ikitilkhouna nom pen ahi. Bible hi asim kha hon isim teng ule, atuina ihet jiu ahi. Asim khalou hon vang atuina ahepon ahi. Hijeh chun asim khalou hon tuni jan a pat a hi nasatah a sim leu hen atuina ihet diu ahi. Atuina ihet teng ule ingah nom lou diu ahi. Keiman Bible kasim dan ho hi themkhat kaga sei nom in ahi. Bible College a kaum laijin, lekha jih ding, sim ding tampi aum in ahi. Hiche Bible phohkehna manphat, simna manphat aumpon ahi. Amavang kalungthim tah in sim ding hi katup in ahi. Sim ding kagot jeh ahile, lekha jih ding, sim ding atam jeh in kasim man ji pon ahi. Kum khat chu kakigel in tukum vang khatvei beh hi kasim chai teitei ding ahi, tin kakigel in ahi. Ahinla, kumbul hung hi phat in sim pat ding kati ahile, toh ding atam jeh in, lekha jih ding atam jeh in, sim ding atam jeh in kasim man kit pon ahi. Lhabul January kichai in, February a sim pat ding kati le kasim pan kit thei pon. March a kisim pan tante katin, March a kasim pan kit gon le kasim pan thei pon. April hung hi phat in tun vang kisim mong mong tante katin. April tarik 1 na pan in kan sim in, akum kit April tarik 1 le Bible hi khatvei sim chai tang kate tin kakigel in, hoitah in taona kamang in, Bible hi April tarik 1 na kan sim pan in ahile, kan sim a pat ahin, atuina, a-alna hi kan hetan, Pathen in eihoulimpi in, kanga thei ji tapon ahi. Hijeh chun kan sim pat phat in, akum kit April tarik 1 na hi sim chai ding tia kangaito laitah ahin, kasim in ahile, kangah nom ji tapon ahi. Aban in kan sim phat in, kum kit April tarik 1 na ngah ding kati pa chu, Pathen in eihoulimpi in, Pathen in eikithopi jal in, April a kan pan ahile September lha in Bible chu khatvei kana sim chai in ahi. Ahile September a khatvei kasim chai phat in, athah in Genesis a kapan kit in kasim pan kit in ahile, kum kit April le khatvei kajo ding ahi tia kana kigel lhu chu, April lha lhun masang in, March second week in, nivei kasim chai tan ahi. Ajeh chu ipi ham itile, kasim pat phat a chun, atuina chu, a-alna chu kahetan. Bible chu Pathen in ahaikhum mong mong ahi. Pathen thu mong mong ahi ti chu, kasim a kon in kahedoh in, tuitah in kasim jing thei tan. Hitichun, lekha kasim ding jongle, Bible hi kasim masa jin, thil kabol ding jongle, Bible hi kasim masa jin, Hitichun kum 2 sungin Bible hi thum vei val jen hi kana sim chai tan ahi. Hitobang chun tuni jong khosung mite katilkhou nom chu, Bible sim khasa hon jong avel a sim kit utin, asim khalou lai hon jong, tuchung lockdown sunga hi ijat vei kasim chai ding ham? Pathen thutheng bu hi, Pathen thuhing hi, Pathen in ahaikhum Pathen lekhabu hi ijat vei kasim chai ding ham ti hi, tuni jan a hi eima le eima ilungthim tah in kihoulim utin, gellhuhna jong nei utin, hiche Bible hi thil dang dang jong bol nau hite, thil dang toh bol toh kop u hite, Bible sim nomna nei tau hite. Tuchung lockdown, hiche natna um hi, eihon Bible simna nei ute ti hi khosung mite katilkhouna nom pen tah chu ahitan ahi. Colossia houbung boina chu ipi jeh ham iti ahile, Bible thu, Pathen thu hi asung uva umlou ahitan ahi. Asung uva um talou, houbung aphudoh vang uva, tahsan kiloikhom aum vang uva, Pathen thu anahsah lou phat uvin, Pathen thu hi agelkhoh lou phat uvin, Bible thu hi agelkhoh lou phat uvin, achung uva lhepna um tan, thuhil dihlou um tan, thuhil dihlou ho a kona chun amaho hi tahsanna nei tauvin, hiche tahsan uva kona hin hiche houbung chu achehchao tan ahi. Hijeh chun hiche Colossia houbung chu tampi hi akiso tauvin, amaho chu group chom chom in akikhen tauvin ahi. Hijeh chun hiche Colossia houbung chu achehchao phat in Paul hin nasatah in alungthim tah hin apuna in, ahinla imacha lo thei pon ahi. Ajeh chu ipi ham itile, solchah Paul hi ama hi jail a um pet ahi. Colossia houbung chu avil nom in ahi, ahinla agavil thei tapon ahi. Atilkhou nom in ahi. Amaho toh akimupi nom in ahi. Ahinla jail a um ahijeh in akimupi thei tapon ahi. Hijeh chun solchah Paul in lungna tah in jail sunga aumna hin lekha ajih in, Colossia houbung mite hi athot tan ahi. Colossia houbung mite, keiman kipana thupha kahil, keiman kipana thupha kasei. Ephesia houbung mite koma kasei. Ephesia houbung miten jong nangho koma asei. Nangho koma thuhil u chu, tuna hi ibola natahsan lou u hitam? Ibola nangho thuhil lhem a kona hi najam mang u hitam? Ibola thuhil lhem ho hi natahsan u hitam? Veuvin, tuna keiman kahil pa hi adih ahi, atin ahi. Hijeh chun Colossia houbung mite koma solchah Paul in lekha ajih in, nangho nabonchauva lungsunga Christa thu chu nasung uva cheng dimset jing hen ati tan ahi. Tunin khosung mite jouse, solchah Paul in, chuteng le Pakai Jesu Christan ama thu, ahiloule Pathen thuhing, Pathen in ahaikhum, hiche Pathen lekhabu hi isung uva um jing ding hi adeijin ahi. Isung uva achen louva ahile, thuhil lhem chu hung lou ding ahi. Amavang nat le sat jeh a, vannoi boi jeh a, vannoi a thil dang dang thilsoh jeh a hi itahsan nau hi lhadai thei ahi. Ajeh chu ni nunung lang jong ahitan ahi. Thil jat chom chom leiset chunga hung soh intin, ihet kha lou lou jong hung um intin, natna seh hilouvin, agilou pan na ahin toh ding, Satan in na jat chom chom ahin toh ding ahi. Hiti ho hung lhun teng le, Bible thu chu, Pathen thu chu ilungsung uva um louva ahile, hiti ho chu hung soh teng le, tahsan a kona hi ijam mang ding u ahi, tahsan a kona hi ilhadai diu ahi. Hiche hi eiho lungsunga hi tahsan det lou hi um khante ti hi Pathen in amu jeh a tuni jan a hi Pakai Jesu Christan hiche Pathen thu a hi ikitilkhou uva, ilungsung uva hi Pathen thu hi ichensah jing diu hi deina jal a tuni jan a hi Pathen in hiche a hi eihoulimpi nom u ahi ti hi kaseidoh nom in ahi. Hijeh chun khosung mite ho, houbung mite ho, tuni jan in ilungthim tah in gel u hitin, itobang in natna um hen lang, Boina jat chom chom hung jongle, toh ding tam jongle, chena ding tam henlang, bol ding tam jongle, insung kin, eima kin bol ding tam jongle, Pathen thu hi nahsah uva ikoi lou diu ahi. Insung maicham sem ho nahsah uva ikoi lou diu ahi. Insung taokhomna te ho nahsah uva ikoi lou diu ahi. Pathen vahchoi la sah ho, Pathen vahchoi la ngai ho, nahsah uva ikoi lou diu ahi. Adeh dia, Pathen thu hing, hiche Bible hi, tuni jan a pat a, regular tah a, kitup tah a, khosung mite hon, isim jing diu hi, Pathen in eideisah pen ahi ti kaseidoh nom pen in ahi. Pathen thu a lunglutna pe tau hite. Achuti lou a le, phat tampi hung chen nalai ding, houin hung kai lou diu. Chuteng le houbung mite hung kikhop khom thei lou diu. Hiti ho hung um teng le, tahsan a lhahdai nei nei thei u ahi. Hiche tahsan a lhahdai louna diuvin, mihem ihi jeh uvin, hiche Pathen thu hing joh hi khohsah u hitin, lunglutna pe u hitin, kitilkhou u hitin, Pathen thu in tuni jan a pat in, athah beh in ilungthim uva tuilut kit u hitin, thanopna pe kit tau hite ti hi, tuni jan a ikitilkhouna nom pen tah chu ahitan ahi. Colossia bung 3 chang 16, chihna jouse a Christa thu chu nasung uva cheng dimset jing hen, atin ahi. Tunia Christa thu chu iti chen dimsah diu ham iti ahile, jingkah nilhah a Pathen thu hi, Bible hi phatecha isim jing diu ahitai ti hi iseidoh nom pen u ahi. Hijeh chun tuni jan a ikitilkhou nomna pen u hi, Bible lang hi nasatah a khosung mite hon ikhohsah uva, Pathen thu hi thil dang dang sanga ikhohsah uva, thil dang sanga akhatna hi ikoi uva, Pathen thu hi amasapen a hi ikoi jing diu hi tuni jan a ikitilkhouna nom pen tah chu ahitan ahi. Mihem hina iseikhel um le Pathen in eingaidam untin, iseikhah ho ibonchauva dingin Pathen in phatthei eiboh peh tauhen. Taona nei ute, tao. Ngailutna sangpen a eingailu uva, kahinnau, kadamtheinau, ka Pa thengtah, ka Pathen, He Pa, Keithelmanbi khosung hi nalungsetna, nangailutna kachang kit nalai jouvin, nathu a kakihoulim thei kit nalai jouvin, Pakai, nangma houin thenga kikhom khom thei hih jongle veng, nangin nalhachate ho, houbung lamkai ho namangcha in Pakai, khosung mite tahsan a kalhahdai louna diuvin Pakai, phat tin ahin, nitin ahin Pakai, nathu a kitilkhou tona dingin phat ho ahin gong jiuvin, tuni jan in jong Pakai, hiche phat mantam tah te ho hi kamu uvin, nathu ho hi Pakai, nangin neipeh ho hi khosung mite jouse jah dingin seidoh theina kanei tauvin. Hijeh in Pakai, nalungsetna kachang nalai uvin, naphattheina te ho kachang nalai uvin, hijeh in kipa thu kaseiyin namin kathangvah in ahi. Hingjing ka Pa thengtah ka Pathen, Colossia houbung mite boina te ho hi, nangma thu anahsah lou phat uva, nangma thu hi alungsung uva dimsetna achen lou phat a Pakai, thuhil dihlou hon, Pakai, hitia chu amaho tahsan ho agahil phat uva chu Pakai, nangma thu alungsung uva achen lou phat a thuhil lhem chu atahsan uva, nangma nana dalhah khah u ahitai. Hijeh a chu Colossia houbung ana boi ahitai Pakai. Hijeh chun tuni jan in jong Keithelmanbi khosung mite hi nangma a kalhahsam diu nangin nadei poi. Tahsanna a kalhahdai diu nadei poi Pakai. Tahsanna a dettah a kadim jing diu hi nangin nadei je Pakai. Lhagao lama haltah a hinkho kaman jing diu nangin nadei e Pakai. Houin pung kivot ahi jongle Pakai, insunga khosunga kaumnauva tahsanna a dim dettah a hinkho kaman diu hi nangin nadei jin Pakai. Hijeh chun tuni jan in nathu aloupi dan te ho Pakai, nangman najihdoh hiche Bible, nathutheng bu hi aloupi dan te ho, athupi dan te ho, atuni jan in Pakai, neihoulimpi jal uvin jong kipa thu kaseiyin namin kathangvah e. Ahung kiseidoh jouse hi Pakai, aja jouse a dinga Pakai, phatthei channa hi a, Pakai, adeh a nangma thu sim khalou ho, lunglutna neilou ho dinga lunglutna hi a Pakai, tunia pat a na thu sim nomna nei uva, Pakai hichea kona lhagao hinkho kitilkhouna nei theina diuvin Pakai houlimpi dingin na koma ka taovin ahi. Na thu sim jing ho, Bible phong keh jing ho dinga jong kitilkhouna hi a, abana jong Pakai, tu masanga sanga hoijo le phajo a, phat hung lhung ding ho a Pakai, asimna ban uva hahsim a asimna diu ahi theina dingin jong Pakai, phattheiboh dingin na koma ka taovin ahi. Loupina choiatna jabolna jouse nangma hung chang inlang, tuni jan a Pakai, na thu a ka kitilkhouna te ho ka seikhel um le ngaidam un lang, ka seikhah ho phattheiboh peh a eisanpeh dingin, Nazareth Jesu Christa minin na koma ka hung taovin ahi. Amen. Khosung mite jouse mangpha.